ហើយសត្វទី1នោះគឺសត្វល្ងង់នៃធំត្រនងខាងអស្ចារ្យមានច្រើនលលោកក្នុងលោកាចាំចាប់ពីមនុស្សណាជិលរៀនសូត្រសត្វល្ងង់ស៊ីមនុស្សឲ្យឆោសត្វល្ងង់ស៊ីមនុស្សឲ្យខ្វាក់ភ្នែកសត្វនេះចម្លែកពីរហូតវាស៊ីបញ្ញាមនុស្សរាប់កោជិលមានរៀនសូត្រល្ងង់ស៊ីបានហើយសត្វទី2 ជាដើមទាំងអ្នកមានកម្លាំងខ្លាំងអាងវៃចឹងទៅអ្នកកម្លាំងខ្សោយអាងជេអីចឹងទៅណាចឹងនឹងគឺតាំងតែត្រង់ការបន្តែបដោយចិត្តនេះតាតាពញ្ញាសបានបញ្ជាក់ហើយហើយគុណចាស់ព្រះអង្គទី2ក៏សូមនិមន្តបញ្ជាក់ទៀតទាំងនោះគឺក្នុងនេះសេចក្តីដែលថាមិនមានសតិគ្រប់គ្រងចិត្តអត់មានសតិចាប់ចិត្តទាំងឲ្យចិត្តនឹងវាប្រព្រឹត្តទៅស្រួលស្រួលងាយងាយទៅតែហ្មងចឹងទៅ នៅពេលលោកភៈកើតឡើងទោសៈកើតឡើងមោហៈកើតឡើងនឹងអត់មានស្មារតីគ្រប់គ្រងទេឲ្យចិត្តនឹងវាបដោយទៅដើម្បីកាយសុចរិតវាចិត្តសុចរិតនៅសុចរិតហើយឲ្យប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងបញ្ចកាមគុណណានឹងកណាសម្ចាស់និមន្តទាំងបញ្ជាលក្ខណៈនៃសេចក្តីប្រមាទទាំងដែលមានទោសដល់ក្រៃលែងទាំងណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែង ណាស់ប្រមាទនេះជាផ្លូវទៅកាន់នគរមិនឆាយនគរមកជ្រៀតពលគឺផ្លូវនៃវត្តសង្សារប្រតិបត្តិជាតិជារៀងមរណៈកងទុកអបាយភូមិកើតចាស់ឈឺស្លាប់សំបីកើតមកជាមនុស្សក៏លំបាកលំបិននៅហេមរហាមសពគ្រប់ទាំងអស់តស៊ូក្នុងការរស់ក្នុងការចិញ្ចឹមជីវិតដដែលរាល់ថ្ងៃគឺទៅប្រតិ ទទួលជានឹងសេចក្តីស្លាប់ក៏ទៅទៅយំសោកទាំងខ្លួនឯងមុននឹងស្លាប់ទាំងដែលស្លាប់ទៅនៅក្រុមញាតបងប្អូនយំសោកនាំទៅកម្មទីដូចជាអចរាមទាំងអស់ទាំងអស់នេះគឺជាទោសឬថាជាផលនៃសេចក្តីប្រមាទរបស់សត្វលោកយើងដែលមានតាំងពីក្នុងកាលមុនរហូតមក นั่นตนนั้นเองเป็นเดิมแต่ตัวหลักผลในสิ่งใดประมาทตัวเยิ้มคือชาวเมตตกรรมโยมเยี่ยงใครตัวประประจะชาวไวไวออกเตอร์เป็นนั่งจิตชวนอนาถาเป็นอัตเนียนติปงทางวัดสังสารยังคือสิ่งใดนี้เป็นเจริญลักษณะในสิ่งใดประมาท กันอาปุญจักก็เหยียดโยมก็เบาสบายตลอดมาตรงในทางมันตรงมาดนั่นตรงกันเลยนะคือมันเป็นได้เป็นเราจัดมันเอาไว้กลมล้างดอกกาเป็นได้เป็นเราจัดอันนั้นเบื้องต้นเคลียร์จังใจนะเช่นดิฉันกันอาปุญจักพระองค์เช่นนิมนต์ติปีนะยมคณะสมถวายบังคมจุ่มพระสมณสัมปุตตรองเกียรติศาสนาจารย์ในเทวดานามนุษย์ทั้งหลาย รวมเตียงประโทได้พระองค์ตรัสสัมดานหาได้ละอ้อนั่งประสองสาวะระบบพระธรรมเนียมประเพียงเตียงขนมอัตตะสมัยนั่งปัจจุบันสมัยนี้ได้สิได้กรุบได้สิได้กราบไกรสมจำรันโตจุ่มปอลูกครูนั่งเงียบเงียบจุ่มปตบริษัทเตียงอ้อได้บานเจริญมาสนับในประโท ในสลาเรียนสเตปทานขาดปัตตมบองจังนึกน้องเป็นนี้ธรรมาเทียบไตรบานตัวตัวเพียรดำไปอธิบายหรือก็อภิปรายคือสลายสิกดัยตรองสิกดัยเดทา
Cảm ơn tích trẻ tê vi, vợ chạy tích trẻ tê vi, mẹ nâu tích trẻ tê vi, văn chạm sổ vi, cả mà cụ nê sốt, chạch tạc sạm vô sơ cố, chạch tạc vô sơ kiên nụ bà tiền nèng, chạch tạc sạm vô sơ cố, vô sơ kiên nụ bà tiền nèng. Cứ cả bần đại bần đòi chạch, khả nông tích trẻ chẳng bấy, nâng khả nông cả mà cụ chẳng prám. Nâng ca ai cầm lăng đo ca bản đạt bản đạo chật nắng. Được nè, lý cư chìa lẹ cẩn nạ này sẽ cái đây phẩm mà đại Prasama Samput Phật ông trông Phật Sâm Tây. Ai khơi lẹ cẩn nạ này sẽ cái đây phẩm mà đại Phật Bò Đức Sát đại tài như đại trả trị bằng cốt tức nông song xa rộp vọt ở ca chỉ dụng về đòi là trái sẽ cái đây phẩm mà này hơi. Chẳng bóng trông trả sầm đáy nhầm tí cả đại bận đại bận đòi chất nực nông sức trị rất chẳng bày đôi chức nông khả nạ đáy bật tư đầm bày nâng sầm lạp sạch rưu cơ đầm bày lùi trọc kê chia ca dạy tức trị rất phô tiệ cơ họ phô tiệ nhu nhu bằng bài chồng bạc rưu cơ bật tư đòi áp thị chia sầm lâm rộng bì chồng bàn trọc rộng bọc nhạc đọc tì. Nâng nông khả nạ nâng kê dân cầm phong tại bận đáy bận đòi chất nơi nông tức trị rất chẳng bày chẳng hói rất dân tại bận đáy bận đòi chất tiết đòi miền cầm nất chất hơn thà ca để thôn anh nất kết ấy chân bác na chân ấy chân cứ trầm trời hời nâng cứ chị ca ai cầm lắng đó ca bận đáy bận đòi chất ai cầm lắng nất nông ca bật rất nơi ạ của xa chẳng lại đôi chìa nơi xa máy và chật bọn này khả nạ đợt tan chuột chùm tiệm vệ vân nực nông ả rầm đại sở phật tức nông lộp này cứ ca chuột chùm tiệm nâng ai đại chìa lệ khả nạ này chìa đại trầm mạt hói miên ca ai tầm lây rồi cô bật tới đòi ca con trô chùm chìa nơi chìa đại trầm mạt bọc thùn ấy đòi miên ca nức kích khơi thả ca đại thua dạng này sở phật dạng này xong tùm nông trời bài thời. Chẳng có bởi vì vừa nằm tới, anh ấy cứ chú mô thả vô sạc kia nụ bạc tiền nàng. Cứ bàn tay thả, ai cầm lắng đo sạc đây trầm mạng. Chẳng đôi chì, khả nạ đẹp bàn khơi như rụp, ai có sạc lành, bình chật nạc nông rụp nâng tay. Đòi mạng bàn đăng, đòi bởi vì tàn phật hạ, sạc thiệt vẹn cư rụp bà rõm đẹp bà có tàn phật này chìa rồi bọc mạng tiền, chiệt tục. Nên chỉ rộp bọt sọc tồn tật tề. Chẳng khả nạc đầy khơi tư mần bán cầm nắp tăng nơi dập hiệu vẽ lẹ khả nạc này rút. Đại bật cọp nàm sơ thay thay chỉ rộp bọt mần tiên chỉ đàm nắng. Anh nắng chưa chỉ lẹ khả nạc này chỉ đầy bà mạt hai chuyện. Hãy mần trâm cập năng tê bài tay chỉ trích ô rịch riêng phân chất. Đòi ca phân chất rịch riêng này anh. Anh nắng chỉ chú mốt nấy bốt sạc kia nụ bật tiền nàng. Chúng ta ai cầm lăng đo ca bần đá bần đòi chất. Chẳng lực này bán bất sám sám Phật bảo ông trôn ra sám đa nhầm pi lệ chân này sẽ đầy phẩm mạt nước đầm bay ao Phật tập bồi sát chân khơi tốc này sẽ đầy phẩm mạt chẳng áp phẩm mạt chân chỉ mê thiền vi thành năng sẽ thắng và đặt thể nằm cứ niệm phá chỉ đầm mê như đặt xa này sẽ đầy mình phẩm mạt đôi chia bộc cơ đặt xa này trọc đo đặt xa chẳng đức này tham thiệt châu rùm được nông bạc tận này miền sẽ đầy phạt hạt tận ác sum chơi lục tu chỉ bằng thành bồ sum an mô tân đi thân ác ថាទូទាំងគ្រប់នៃគ្រប់សេចក្តីទាំងណាគ្រប់នៃគ្រប់សេចក្តីទាំងពីព្រះអង្គបានអធិប្បាយឲ្យខ្ញុំក៏ដែរក៏បានពិរោះទៅនៅក្នុងរឿងការបណ្ដាយបណ្ដោចចិត្តហើយនឹងការឲ្យកម្លាំងដល់ការបណ្ដាយបណ្ដោចចិត្តហ្នឹងគឺចូលនៅក្នុងស្រីប្រមាទហើយណាចឹងនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ថាសម្ដែងក្តាំក្តាំហើយ 5 ទៀតហើយនៅក្នុងធម្មវិន័យនេះពិខុនោះនឹងលះបង់នៅជាតិសង្សារហើយធ្វើនៅទីបំផុតចុកបានពំខានអញ្ចឹងបានជិញត្រូវសិក្សាថាធ្វើម៉េចដើម្បីមិនប្រមាទបានដឹងថាអូមិនប្រមាទគឺស្ទើរតែមិនបណ្ដាយបដោយចិត្តមិនឲ្យកម្លាំងដល់ការបដោយចិត្តនោះទៅទៀតណានឹងយើងមើល បណ្ដោយចិត្តហើយឲ្យកម្លាំងទៅក្នុងការបណ្ដោយចិត្តហ្នឹងគឺជាសេចក្តីប្រមាទខ្លាំងទៅតែម្ដងទៅណាបណ្ដោយខ្លាំងទៅតែម្ដងទៅលេងចិត្តទៅក្នុងកាយទុច្ចរិតឬចិត្តទុច្ចរិតមនុស្សទុច្ចរិតអត់មានហេតុអត់តបៈអត់មានការហាមឃាត់ទុច្ចរិត
cực cường chất ấy đầm bay ở chất nâng bàm lọ ấy ớt ớt sát đến mai ơi miên côn của cung chong ở côn lọ thương anh liệt tệ của chong ơi lọ liệt tệ cho chỉ chọn sát sọ rư cò nẹ đợt tây của chong ơi sửa xa chong ơi thơ lọ mà rô tân tệ kích ca nghe ấy nẹ đợt tây chong ơi nẹ đợt tây nâng thơ lọ sắp rộp chồng ọt bàn tay trong đầy chất luôn ấy mình trốn mình trốn mình cũng nết kết hạ ai lọ thế nào cứ sắp cũng nết lấy nâng không tâm ổn chuyện lấy cái sức lại chọn ba lọ chồng ổn tại trong đầy chất luôn ấy rồi mình cũng nết kết hạ trời rời xa chất ai lọ ấp rung chất ai lọ công bình đáy chất cùng ai cùng lắng tư không ca bình đáy đôi chết chất chùm luôn không và xa rồi đôi bắt từng lúc khi tư vật tư chỉ rách vật tư nông ca mở côn bình đôi ao chất say mong mọc rục rục chơi ấy mình đâm cho ta chú ấy chẳng bàn xây lọ thiệt đấy mà chất nâng vẻ sợ ta hãy xây đây lọ vô mà chùm nuôi chất nâng bàn thiệt nó thiệt nó à hương phổng mát nó cứ thà về sắp cùng nứt sắp mà đây ấy ớt rồi lên chẳng tài thiệt nâng cứ bị ruột nông sẽ đầy nâng chẳng cả na con chắc vợ ấm thịt bay đi muốn trăng để thàm à sa cắt chắc kệ được dễ ta tiền nè nâng nhận phật viên đang lấy à sa cắt trắng tiền nâng tệ tệ tiền được bỏ à sập rõ tiền ao tiền đời mình cửa rục tại không tin ấy cứ thật ca phục phật đời mình cửa rục giang na khá cứ mình cửa rục cái nóng cộ sẽ là nén lại những viên vi phong tâm tự dân bạch tạo viết đầm bạch giọt thì thằng đời máu thế cậu sẽ là nén thầm nề nắng thiệt về nề gì cứ kể ra để mất cửa rút nông ca chùm ra nơi của sao lại phua chẳng lại nâng dần na chùm cận an cũng chẳng hiệp môn rồi nè cho nên nhóm cận an xùm ở cạnh thì xin nạ này sẽ xong chẳng ổn hay nâng xong thơ ca cửa rút chùm ra nô chùm bố nhật nhôm phật san cầm rùm năng cầm kẹp bên bên cầm thầm nhị cha nòng tì nê đâm bay ban nơi cha áp bài chỉ đây nơi lệ cận nát nơi đây của ma năng đã tu phật tử nòng cà phơ nơi cúc phong lập hồ tương lai mình cầm rùm từ mình cửa rộp lực nóng cục xoan lật hồ nâng lúc này cái đây của mạng này cứ chỉ chút mốc này phô mà chàng đã cục bật tới khá nông ca nhang nơi bạp ác của xoan lật hồ rồi cạp lăng chí ràn khá nông sân đàn này chật rồi có cứ chỉ chút mốc này phô mà chàng đã cục bật tới khá nông ca rìa riêng nơi cục xoan lật hồ mình ở cạp lăng nâng lúc này nông cao đang dịch đây phần mát này anh cao nông sinh đa này chất hơi nước phục vật tư nông cao phơ tiền có cư chỉ tiền đa mình cổ rốt mình cổ rốt nước nông tiền rồi bọc luôn ai nâng thóng hơi mình cổ rốt nước nông phải để kia hạt cả đại chuyển nhẹ từ tu nước tiền nục thóng nâng cư chỉ nhẹ oi tư mình miền ca khơi bởi gió này ca hỏi nụ nâng nế cư chỉ lẽ cả nạ này thì cái đây phẩm mát nâng đà chạp là khá nông sẵn đà này chất hỏi nụ cứ vầy rứt ồn áng sọc cổ bạc bạc cá mình miền ca ôn lùm tốn chùm phúc bộ quân đại cô cổ rộng nâng nơi khá nông rương thì cái đây mình phẩm mát nế nơi khá nông rương ca mình cổ rộng nế đồn nhiên phụ phía phóng trường trang sử dụng nước nông chạc cả nước bạc nó cứ thà mình cổ rộp nế miên phẩm môi bậc kè tiền nâng là mình cổ rộp nước nông bệnh sử mà xàm phút nâng hãy dân phí cha ra nà mớ bệnh sử mà xàm phút cứ chìa kia bụi quân lơ lô nâng bệnh trông chìa liệt trô trông nửa quân đọc ra xá miên xây lạ quân miên sử mà thị quân nửa phà nhà quân muốn nữa đòi mà hai cả là na quân đỏ cay lên bàn tay hạt ấy ban chỉ dương bên cửa rộp tiền thả máu cầm phi miền nơi thì cái đây phẩm mát nè miền nơi thì cái đây phẩm mát khăn ông chân tớ bên cửa rộp bệ sư ma tam phật nè lúc nó cố so là thú có mình ai của phật tử bán pro hai đời vây pro thầy dương này ai miền nơi
Thì cái đây phẩm mạc này khá nông chất. Nâng. Thái khá nông ca mân cổ rộp bệ thô á. Đại kia bệ thô mà rộp cả nát. Cứ bàn đo bệ trai bệ đó để bệ mà xàm phút bóng xâm đáng. Dương ớt cổ rộp nữ khá nông bệ thô. Rốt thì dương liên nữ thì cái đây phẩm mạc được chứ ná. Khá nông ca phơ nâu cổ xô là thô nê nê. Khá nông bạch trực bón xâm mây rư gọc khá nông tên đi cái đây nốt. Bởi dương liên nơi thì cái đây phẩm mạc hỏi nốt. Cô xa là thua nó án cho mình phụ bật tư phụ xa. Mình phụ bật tư bàn bàn chứa ra nốt luộc nông tình đàn này chật. Rốt liên nơi thì cái đây phẩm mạc này nông chật. Nâng. Được chứ này hơi dương đây chứa phút bò được tập nâng. Cô ta đồng con nơi chật ôi phụ xa nông cô xa là thua. Đổi viên nơi ca phẩm mạc này. Chật vô nơi ca mình phẩm mạc này ai mục phẩm mạc tiến. Tớ phụ Phật tư nhăn ôi cột xo lật phù nạc tiền cái đây nè. Tớ là cái đây rưu cột phía bình yên dàng nà cái đây nốt. Ai đồng bấy chùm ra thuộc rương tự bàn. Nâng. Phần tết nông thì cái đây ní đà lục rưu bàn lực lần nốt. Cứ thà mình cổ rốc nông ca phơ nơ cột xo lật phù. Nâng cột xo lật phù nạc tiền cơ dân mình cổ rốc. Cột xo lật phù nạc tớ cơ dân mình cổ rốc. Rồi hốt bao cột xo lật phù nạc phía bình yên chứa ra thuộc rương tự bàn. Tớ cứ chia cổ xo là thua vui thân nạc thiên bình ý. Phần tế bà con nà thì dương mân cổ rốc nông ca đập ở thua. Đồng phê ní cổ xo là thua nụ ánh cổ trâu thuyệt chốc. Rồi hạt trái miên thì cái đây bà mát ní ánh hời. Nâng, được chứ nè, nông ca xâm đàn miên cổ mạng bà nè nạc cổ mạng mô tử nì. Thu nà tiên xa thụ thêm nà sất cho bì rốt bì rốt xèn. Nà, nhận nhôm tớ cất cho bì rốt đài nó kìa nó. Nông thì cái đây lên nà, dừng sợ đập mẹ thì cả thô phong tư, và quân cha áp dì bài phong tư. Và dừng thì chào nà ở dơ phong tư, dừng kịch mơ, nông thì vết dừng sọc nấy. Dừng có cuốn chè cơ rộp hai, tiền đôi chè lấy sợ đập ở thô, và dừng cuốn cơ rộp. Nà, đòi ra bọt, đòi tình lòng anh thì lý rứt cơ thà, cơ rộp. Đòi ca tăng chật sợ đập ở dơ cho chật nâng. Sắp tới ca cửa rút. Có bình tế cái gì ca cửa rút nơi cửa sau là thua ấy nâng cho dân sẽ cửa rút xem xem tiết sẽ cửa rút. Nghiệp ta bệnh đa cửa rút chắc rất thiê cha sẽ cửa rút tới nơi nóng cách ca nghe để dân trái phê dân chỉ vật nâng cửa rút mong cửa rút bê cửa rút dây dây đồng ớt sắp tới dân sẽ nơi nóng ca cửa rút nâng. Còn tại tầm đá ca cơ rục chẳng lại khá nông lộp ní. Dân cơ cua nâng bàn triệt thả quay ở quay nốt. Đó tì bùm khót nằm ở dân niên liệt niên vô. Thần nạ bông xạ. Dân nà. Còn tại thả mình ai đâm bay ở dân rùi khót cha phí. Tục tục nông vật ở sẵn xa. Nàng ai bàn thoa bàn ai đi xong. Đó tất cả xinh xinh chẳng chơi. Tầm tay ở lấy ní. Nơi nông ca chìm ra ơn cổ xo là thua chẳng lại. Đài cua cổ rút đòi giang khai lên chẳng. Thì bố cổ xo là thua. Nhưng mình toàn cổ rút đòi từ xa. À mà kia mẹ ả hạp tầm mẹ ấy nó phải nà chẳng. Nâng bên đây nông sự khuyết đầy trái chìm ra ơn. Trái phô ở chìm ra ơn. Tây nơi nông cổ xo là thua. Đầm bấy cửa xoa là thua nâng bàm chùm ra anh khúc quan hơi nâng áo dớn rùi thất một tí. Thì đây tục rùi thất một tăng chạy khánh đỉnh. Đôi chạy thả, trời đàm mua trời bàm ảnh nhát. Áo phơi đầm nát, nơi nông khơi mùi đỏ sát, riết mở. Chùi mùi khnê nâng sắp và rớt, cầm phu lửa sắp và rớt. Bởi hà rây dạ, bởi hà rôn, bởi hà rôn, bởi hà rôn, bởi hà rôn, bởi hà rôn. Nà anh nhát đó phút bò thì sạch dương, cùng chá hiệt nhôn. Đừng bây ở phút đầm nay tôi tạm phơi nâng. Thì phơi đầy tư hơi. Mình nơi sẽ kể đây sốc tình giáng. Mình ở lại. Mình chọc đáy, mình sao xây. Đầm nay đầy tư nâng cư. Mình vơi tình lọc màu phơ rôp. Thì ở đây sốc lùm bà huynh đỉnh. Nhưng kết nối thả ban tư. Sốc ảnh rơi căng, sốc. Tại rằng ấy nâng nơi tệ cổng quái khá nông tiên nụt nụt. Cổng quái nâng khá rộng bằng dịch hàm này. Mình dẫn đến đó. Ở nơi tam phơi. Trời
ប្រយ័ត្នប្រយែងព្រោះថាវាមានបាក់វាមានបុកវាមានប៉ះសង្កេតអីសពគ្រប់ហើយត្រូវរកអាហារបរិភោគត្រូវគួសមត្រូវឃើញត្រូវឮត្រូវគិតគូត្រូវដោះស្រាយបញ្ហាជីវិតនៅតែនឹកគិតឲ្យអាល័យមកបងប្អូនកូនចៅស្រុកដីអីនៅតែមានការអាឡោះអាឡ័យហើយនៅទីណេះដែលនាំឲ្យកង្វល់ដោយការខឹងក្រៅពីការអន់ចិត្តដោយសេចក្តីប្រាថ្នាត្រូវការ មានច្រើនណាស់ដូច្នេះទៅដល់ទីណាក៏នៅតែទុកសោកអាឡោះអាឡ័យនៅភ័យនៅខ្លាចនៅញាប់នៅញ័រនៅប្រកាន់យ៉ាងនេះប្រកាន់យ៉ាងនោះនៅតែជាទុកអញ្ចឹងហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែក្នុងដំណើរដែលត្រូវតែកាន់បរមសុខទីព្រះនិព្វានដោយសេចក្តីមិនប្រមាទនេះទៅហើយមិនអាឡ័យទៀតទៅហើយមិនត្រូវការប្រាថ្នាមិនកង្វល់មិនភ័យខ្លាចមិនមានគ្រោះថ្នាក់ ដូច្នេះគឺល្អយ៉ាងណាដោយសារការគោរពទៅនៅក្នុងការចម្រើនកុសលធម៌ធ្វើទានក៏ចម្រើនក្នុងទានរសាសិលប្រាំហើយបោសុទ្ធសិលចម្រើនទៅនៅក្នុងសិលភាវនាហើយស្ដាប់ធម៌ចម្រើនទៅនៅក្នុងកុសលធម៌ណាចម្រើនអតោសៈដោយមេត្តាដោយសេចក្តីអត់ធន់ដោយសេចក្តីព្យាយាមចម្រើនអលោភៈដោយសេចក្តីសន្តោសប្រណីដោយការឲ្យទានចម្រើនអមោហៈ ដែលការស្ដាប់ធម៌សិក្សារៀនសូត្រភាវនាចម្រើនទៅក្នុងវិសាលធម៌នោះដោយសេចក្តីគោរពហើយចាប់ទុកថាកិច្ចការងារដែលយើងត្រូវគោរពជាងកិច្ចការងារណាណាទាំងអស់គឺថាការងារចម្រើននៅកុសលធម៌ហ្នឹងឯងឲ្យឃើញច្បាស់ថាការចម្រើនកុសលធម៌ហ្នឹងគួរគោរពដល់ក្រៃលែងអាហ្នឹងបានទៅចូលទៅនៅក្នុងសេចក្តីមិនប្រមាទហើយដល់ទៅអសច្ចៈចរិយតាការប្រព្រឹត្តមិនគោរពមានអានេះគឺជា សេចក្តីប្រមាទអញ្ចឹងយល់ហើយទេណាលក្ខណៈនៃសេចក្តីប្រមាទនឹងចាំកណ្ដាលគុណចាស់បកស្រាយទៅទៀតមិនមែនតែមិនគោរពប៉ុណ្ណឹងទេវាមានលក្ខណៈយ៉ាងណាយ៉ាងណាយ៉ាងណាគឺថាតនេះតសេចក្តីគ្នាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យយើងយល់ទេការមិនគោរពហើយបន្តមកទៀតអសាបច្ចៈកិរិយាតាអសសអាតចរចិញ្ចោអសាបច្ចៈអសាបច្ចៈគឺថាតគ្នា ណ៎ដល់តាអាសាបច្ចៈគឺមិនតគ្នាទេមិនជាប់គ្នាទេនៅក្នុងការចម្រើនកុសលធម៌ហ្នឹងអញ្ចឹងតែអាហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចទៅចឹងมันតជាប់គ្នាអញ្ចឹងណាសូមកាត់អរគុណចាស់ព្រះអង្គនិមន្តទី4អង្គទី4ហ្នឹងណាអ្នកមកថោរតនតយសៈខ្ញុំប្រកាសរណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំជំបីនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីសង្ខេបហើយសូមមកការអំពីលោកម្ចាស់ដើម្បីបាន ក្នុងការឆ្លើយតបបញ្ហាចំពោះលោកគ្រូដែលបានដាក់បញ្ហាមកហើយសូមចម្រើនពរដល់លោកគ្រូទាំងពីររូបព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហើយបាននិមន្តនឹងអញ្ជើញចូលរួមក្នុងថ្ងៃនេះដូច្នេះបន្តអំពីកណ្ណាគុណម្ចាស់បានសម្ដែងអំពីការប្រព្រឹត្តទៅនៅកាយពុជរិតវចីពុជរិតមនោទុជរិតដែលជាការបណ្ដេញបណ្ដោយចិត្តរហូតដល់ទៅតាមការមិនគោរព នៅក្នុងកុសលធម៌នឹងឯងគឺជាសេចក្តីប្រមាទណាដូច្នេះលំដាប់នៃធម៌ដែលបានអធិប្បាយមកគឺមកដល់ត្រង់អសាកច្ចៈកិរិយាតានេះគឺបានសេចក្តីថាយើងធ្វើកិច្ចការងារក្នុងបុណ្យកុសលទាំងឡាយដោយជាការធ្វើទានទៅតាមសិលជាដើមហើយបើយើងអត់គោរពក្នុងទានក្នុងសិលរបស់យើងទេចូលនៅក្នុងអសាបច្ចៈកិរិយាតាអសាបច្ចៈកិរិយាតានឹងគឺបានសេចក្តីថា គឺជាការមិនធ្វើឲ្យចប់តគ្នានៅក្នុងកុសលធម៌ព្រោះសេចក្តីប្រមាទដោយកាយវិទុចរិតវចីទុចរិតមនោទុចរិតព្រោះមិនឃើញអានិសង្ខនៃកាយវិទុចរិតវចីទុចរិតនិងមនោទុចរិតទៅដូច្នេះត្រូវតែបណ្ដោយចិត្តណាដល់ពេលបណ្ដោយចិត្តធ្វើកិច្ចការងារទាំងអស់ហ្នឹងគឺមិនគោរពទេណាដូច្នេះមកពីយើងមិនឃើញផលនៃសេចក្តីសុខនៃការឡើងអំពីកាយវិទុចរិតជាដើមហ្នឹង ទើបធ្វើឲ្យធ្វើកម្មអ្វីៗហ្នឹងមិនទៅជានមានការគោរពណាដូចជាញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទអញ្ចឹងធ្វើកិច្ចការងារបម្រើរាជការក្តីក្រុមហ៊ុនក្តីដល់ម៉ោងគឺថាត្រូវទៅដល់កន្លែងយើងធ្វើកិច្ចការងារហ្នឹងដើម្បីអីគឺថាដើម្បីបានប្រាក់ព្រោះយើងឃើញអានិសង្ខនៃការបានក្នុងមួយខែគឺយើងត្រូវបើកប្រាក់ម្ដងអញ្ចឹងប៉ុន្តែចំពោះរឿងកុសលធម៌ក៏ដូចគ្នាដែរកាលដែលយើងពិចារណាឃើញកុសលធម៌ហ្នឹងថាជា ផលដ៏ល្អផលដ៏ប្រសើរនាំមកនៅសេចក្តីសុខដូច្នេះយើងអត់មានសេចក្តីប្រមាទទេ
dân trời tăng chất luôn dân thà trời sẽ bầm bình của con là phố nó ngồi đó chỉ dân ca đôi chỉ dân thôi ca như bầm ra rì ca rồi còn đầm bay ban trạng chân nè rồi chứ này cả nà con mà cha hiệp nhôm thì bột bò rì sát ca để dân thôi nơi của con là phố ní cứ ai đầm bay nhăn nơi thì cái đây chùm ra nó ngồi cả lời đôi chì ca để dân mình thôi ở chọt to kia đôi chì nông ngay ở phó sát sơ cái đây ngay bôn ngay tiên tên tên cái đấy dân rồi mình bằng đây bằng đôi chất đời hôm nay ca mà côn là cứ rộp xâm lên khuôn rộp phát thập tệ nâng vì chỉ ở rộng thông về cổ xâm quan là chất hay đòi ca nà sự cổ xâm quan là chất hay ai đồng bây trúc sơ của bạn ai mình ao tiên của bạn chẳng bạn sẽ đầy thả bởi sân này dân liên ca bằng đây bằng đôi chất mình vừa ở chọc to khiến nông của sao là thô ấy lý ấy cứ chia sẻ cái đầy phẩm mạt phẩm mạt nâng cứ vừa bật tới đồng bây đo khuôn dân nâng chênh nhầm phí cổ sao là thô đó khuôn dân những chân nhầm phí là tốc cả tệ phục ấy nâng được chứ này ca cho ruộng nhầm cả nát mà phía bàn đọc lại một phần này hay xôm bọn cửa xoay tất cả này cả nát con mùi chắc nhiệt nhôm tất cả nhiệt xôm hạ nổ mô tên đi cả nát tên xa thụ tên cả nát năng nhiệt nhôm thầy bảo sẽ đọc tới tí chát là tên ca để lực hơn nó sẽ đọc thua của mau mau chẳng thế đó, nằng này mau nên còn mình ban thì vô chặt tục đã, bây riêng đây cái thà còn để sờ đập, bắn ở riêng, đi xem cái gì là sờ đập, xem riêng xem đi, rồi cái nòng cua phàm gián, cái bọn chuẩn đại thà đồng bay ca tăng lên này bệt sự khoắm, thì mũi cái thà sờ đập đòi cửa rộp, hay đó mà tí tí riêng đòi cửa rộp tiền, này sờ đập ở riêng xem như thế, nào. Riêng nó như ta tăng chất, hỏi bàm xe đăng lục rưu nâng, tầm đáy nó dàng na, tầm riêng dàng na, sốc trẻ tội lị nâng đưa khe để mong chèn nó riêng, nà, sốc trẻ tội lị như thế đó, nâng, nâng, nâng tí tí, chén tỏ ông tầm đáy cháy bắt đi khe chèn thế, sẽ đáp đôi cửa rốt, tí tí riêng đôi cửa rốt, tí bấy trua truông chăm tốc đôi chì cái đây cửa rốt, và to khe chèn thế, và tí buôn kì cha rồi na, chì cái đây lấy thố, để bàm trua truông chăm tốc, đôi chì cái đây cửa rốt, từ tam ca để ban thì chà là hơi nắng ban về sự khoan tăng này điện tăng này khi nông chặt bây giờ cả đối chia tăng này khi nông ta chịu ban này cha điện đời về tới khi nông sao sự nạn mình đồi nâng chẳng được khi nay chấm bua ca để dừng tôi ấy cả đói mình to thì nữa khác nực hơn rồi xa to sắp mà đo nâng chân tới sắp tê bát là hột, mình xin ăn tí xin ăn tí lo mắm, đá nức thà ra sao bao sắp ấy tiệt tệ để nâng cái này, xung bấy tăng nơi khăn ông sơ trăm thì lấy rõ ngay hơi nâng tay nơi khăn ông sẽ đây phổ mạt nơi cho phổ mạt khăn ông ca chìm ra em được xoay phổ thì mau khi mình tan phơ ở to chọc này ấy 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 tiếc cứ dân sẽ to này chọc lò mà lại nó thế nó to sẽ là nè khăn ông bát khăn ông ạ cửa xoay khăn ông một cái bò đồ từ tư tiên chạy cả nghe ấy xem to khăn nghe rồi hô chất cụm nếp cực to khăn nghe tới khăn ông rương bất thể dưa khăn ông rương ca mở cơn khăn ông rương trọc sửng bát anh ấy cực to tới nơi khăn ông lộp hẹ rương tô sạc sửng đông cung khuôn nó trời phơi dầm mấy lần bây ao chê vì nè trời phơi dầm mấy ok hình hao chỉ vô ninh anh thì vô nụ anh chẳng tư miên cũng nứt kết phơi ở chơi vì nè nó kết to khi từng giúp từng ngày chết để to khi từ bản điện nè đo mà còn sao là khô to áp chòm nè phơi tên còn mình to khi ai đập khô phê và nè sẽ còn sao là khô nó tên phai cũng miệt đa bị đa ấy còn mình bám to khi chẳng là nó ngái còn mà vừa hay chẳng trên đó nè nâng hay